superhealthythai.com presents. Welcome to the 21st Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this lesson you will learn about secondary verbs. Secondary verbs are used to emphasize main verbs. There are many secondary verbs in the Thai language. Let's start with the first one. The word ไว้ which means to keep, to store, or to save, is used after a verb or verb phrase to convey the meaning that an action is being done now for a purpose that lies in the future. The sentence structure is subject plus verb or verb phrase plus ไว้ which means to keep, to store, or to save. Alright, here's an example. He deposits money in his account to use next month. เขาฝากเงินในบัญชีของเขาไว้ใช้เดือนหน้าเขาฝากเงินในบัญชีของเขาไว้ใช้เดือนหน้า He เขา deposit ฝาก money เงิน in ใน account บัญชี his ของเขา keep ไว้ use ใช้ month เดือน next. หน้า He deposit money in account his keep use month next. เขาฝากเงินในบัญชีของเขาไว้ใช้เดือนหน้า Alright, let's have a look at two similar sentences and compare them. Mom has cooked already. แม่ทำอาหารแล้ว แม่ทำอาหารแล้ว Mom แม่ cook ทำอาหาร already. แล้ว Mom cook already. แม่ทำอาหารแล้ว And the second example. Mom has cooked already. แม่ทำอาหารไว้แล้ว แม่ทำอาหารไว้แล้ว Mom แม่ cook ทำอาหาร store ไว้ already. แล้ว Mom cook store already. แม่ทำอาหารไว้แล้ว The first sentence without ไว้ indicates that the action is already done in the past. The second sentence with ไว้ indicates that she's already done cooking and that her family can come eat anytime. Okay, let's have a look at another secondary verb. The word เอา which means to get or to take, is used after a verb or verb phrase to convey the meaning that the subject is doing something for themselves. We just teach you these rules that you understand the sentence when Thai people speak to you. If you want to form a sentence, we recommend that you keep it simple and just omit the word, because the meaning will still be the same. Alright, anyway, here's the sentence structure. Subject plus verb or verb phrase plus เอา which means to get or to take. Here's an example. You have to build it yourself. คุณต้องสร้างเอาเอง คุณต้องสร้างเอาเอง You คุณ have to ต้อง build, สร้าง take เอา yourself. เอง You have to build, take yourself. คุณต้องสร้างเอาเอง The word เอา is commonly followed by the word. ไว้ Here's an example. He rents a room for the night. เขาเช่าห้องเอาไว้สำหรับตอนกลางคืน
เขาเช่าห้องเอาไว้สำหรับตอนกลางคืน He เขา rent เช่า room ห้อง take เอา keep ไว้ for สำหรับ night. ตอนกลางคืน He rent room take keep for night. เขาเช่าห้องเอาไว้สำหรับตอนกลางคืน If you want to postpone something to another day, you can use the words ไว้ or. เอาไว้ They are like saying to put something off in English. Here's an example. Let's put it off until next Friday, then we go out together. เอาไว้วันศุกร์หน้าแล้วเราไปเที่ยวกัน เอาไว้วันศุกร์หน้าแล้วเราไปเที่ยวกัน Put off เอาไว้ Friday, วันศุกร์ next, หน้า then แล้ว we เรา go out ไปเที่ยว together. กัน Put off Friday, next, then we go out together. เอาไว้วันศุกร์หน้าแล้วเราไปเที่ยวกัน Alright, another sentence. Let's talk another day. ไว้คุยวันหลังเถอะ ไว้คุยวันหลังเถอะ Put off, ไว้ talk, คุย another day, วันหลัง let's. เถอะ Put off, talk, another day, let's. ไว้คุยวันหลังเถอะ The word ไป which means to go, is used after verb or verb phrase to show the direction of an action that is moving away from the speaker. The sentence structure is subject plus verb or verb phrase plus ไป which means to go. Here are some examples. She rides a bike to work every day. เขาขี่จักรยานไปทำงานทุกวัน เขาขี่จักรยานไปทำงานทุกวัน She เขา ride ขี่ bike จักรยาน go ไป work ทำงาน every day. ทุกวัน She ride bike go work every day. เขาขี่จักรยานไปทำงานทุกวัน Another example. He walked to the cafeteria. เขาเดินไปโรงอาหาร เขาเดินไปโรงอาหาร He เขา walk เดิน go ไป cafeteria. โรงอาหาร He walk go cafeteria. เขาเดินไปโรงอาหาร The word มา which means to come is used after a verb or verb phrase to show the direction of an action that is moving towards the speaker. The sentence structure is subject plus verb or verb phrase plus มา which means to come. Here's an example. They walk back to buy more food. พวกเขาเดินกลับมาซื้ออาหารเพิ่ม พวกเขาเดินกลับมาซื้ออาหารเพิ่ม They พวกเขา walk เดิน back กลับ come
มา buy ซื้อ food อาหาร more. เพิ่ม They walk back home buy food more. พวกเขาเดินกลับมาซื้ออาหารเพิ่ม Please keep in mind, it doesn't have to be physical movement. You can also use the word มา when you, for example, expect someone to get back to you, reply to an email, and so on. Here's an example. Can you call me back in 5 minutes? อีก5 นาที คุณโทรกลับมาได้ไหม อีก5 นาที คุณโทรกลับมาได้ไหม Another อีก 5 5 minute นาที you คุณ call โทร back กลับ come มา can ได้ question word. ไหม Another 5-minute you call back come can question word. อีก5 นาที คุณโทรกลับมาได้ไหม Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.